الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan lavi Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, enn parmi bann premie leson ki nou kapav retenir, se sa etap kan Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh ti ena 16 ou 17 an, e swit a enn lavwa ki li'nn tande pe dir li, nou ti konfie twa enn mision pou akonplir, e to pe perdi to letan. Kan li'nn tann lavwa la, li'nn al reflesir lor la. E finalman, li'nn konpran ki sa mision ki li ena pou akonplir, se fer kiksoz pou Islam, pou din, pou konsolid Islam. Li amenn so soutien, so kontribision pou Islam. E kan li'nn deside pou fer kiksoz pou Islam, pou din, a okenn moman li napa'nn vinn dir so mama, "Be vwala, mo pe anvi al fer travay din, apartir demin gramatin, mo pe al fer travay din." Non. Pou fer travay din, bizin aprann sa din la avan. E sa, pena mem okenn ixtilaf, okenn diverzans lor la. De manier sinp, letan ou get li dan Sahih al-Bukhari, nou gagn enn sapit, Imam Bukhari inn donn enn nom a sa sapit la. Bab al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Setadir, ilm, lakonesans, li vinn avan ki ou koze e avan ki ou al pratike. E sa etap la, kan li neglize, kan nou bypass sa etap la, be apart problem, apart fitna, napa pou ena nanye. Apart problem, apart fitna, pa pou ena nanye. Parski sa dimoun ki pe oule fer travay la, li dan so latet, li pe fer enn gran travay pou din la, me Ala Hazrat dir, kantite ki li pe rod drese, Ala Hazrat inn servi sa term la, ou ena bigare la. Li pou deranz tou. Li pou gas tou. E se seki inn ariv Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou pa'nn gagn bann dimoun ki'nn aprann korekteman, konvenableman, e se so konsekans ki nou pe sibir azordi. Me letan nou get, nou dir 50 bann ane, 40 bann ane avan. Enn exanp, si ou pran dan Moris, kisannla ti ena? Ti ena Maulana Kinu Morisien, rahmatullahi alayh. Ti ena Maulana Bashiruddin, rahmatullahi alayh, kom Morisien. Apre sa, ti ena enn de bann imam morisien, e ti ena enn de bann etranze. Enn ti group. Avek sa ti group la, Ahlus Sunnah wal Jamaah ti solid. Personn pa kapav tini devan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Parski sakenn ladan ti konn so domenn e li ti pe fer travay la onetman. Avek letan, zenerasion sanze, ariv enn moman, mwa nou dir, dan nou lepok, dan nou lepok, nou dir, ver lane 95, pa ti ena bann gran moufti, sipa ki zafer, non. Ena Maulana Haroon, Maulana Jamil, ti ena mwa, avek ti ena ankor enn de. Ninport ki problem leve, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou lor enn platform, me nou'nn bat tou gol ki ena. Nou'nn bat tou gol ki ena. Sa inn dire, nou dir 15 bann ane, 20 bann ane. Apre sa, finn ena enn lot zenerasion, enn zenerasion ki nonb de bann Maulana, alim inn ogmante, me selman letan ou get sitiasion la, katastrof. Katastrof. Ki'nn arive? Kot problem la ete? Zenerasion Maulana Kino, Maulana Bashiruddin, nou zenerasion, mwa, Maulana Haroon, Maulana Jamil, rahmatullah alayh, e gagn sa lot trwaziem zenerasion la, ki diferans ena? Diferans la, se nou dan nou lepok. Mo pe dir li la, piblik pe tann mwa la, mo pe dir li, letan nou, nou ti pe aprann, sa saldebin ki nou ti ena la, degelas, degelas, mo pe dir ou la. Wi, degelas, degelas. Aster la, la, bann zanfan aster la, si mo donn li enn saldebin koumsa, zame li pou bengne ladan. Me nou, nou aksepte fer li. Enn sel saldebin ti ena, pena swa. Ti ena twalet, bann twalet lontan la, la anba. De twalet ti ena. De ou trwa. Mo redir ou, degelas ankor la. Kan ou rant dan twalet la, nou santi nou nene, nou lizie brile. Sa kantite la ti malprop. Pena personn ki pou vinn lave, pa ti ena Kleenex, sa bann zafer la pa ti ena. Nou'nn debat lavi koumsa. E parfwa sa bouse, parfwa delo pa gagne. E manze, bwar, ti vreman dan enn sitiasion difisil. Ziska parfwa dan lazourne, e lor la nou ti pe bizin reste. Enn lepok nou ti pe reste enn semenn, ale, ale, nou bizin reste enn mwa. Pa trouv fami, pena kamarad, pena maryaz, pena khatam, pena fiansay, pena nanye, pena. Nou koumadir dan enn kazern laba la, enn mwa. E fami pa ti pe vinn get nou tou le semenn, tou le zour la. Enn de bann zelev, zot fami ti pe vinn get zot, petet bien rar. Lamazorite, personn pa ti pe vinn get. E parfwa nou gagn fin, nou ti pe bizin kas papay. Kas papay, nou plis sa, tras, koumadir, piman par isi, tel zafer par isi. Deryer lakwizinn ti, letan kwizinie kwi manze, li zet bann kiksoz, ti pe ena bann pie pomdamour ti pe pouse, nou kas pomdamour ver ladan, nou kraze, nou manze, me selman dan enn halat koumsa, nou'nn aprann tigit, me nou'nn aprann bien seki bizin. Nou'nn aprann arab, nou'nn aprann so ourdou, nou'nn aprann so tajwid, nou'nn aprann tou, nou'nn aprann kouma bizin. Pa ti ena boukou kan li, enn de bann liv ourdou ki ti ena, nou'nn aprann. Me nou'nn aprann li bien. E apre, kan nou'nn fini sorti depi laba, nou pa'nn met dan nou latet, ah, nou'nn fini kone. Non, nou'nn kontigne aprann. Ziska ler nou aprann. Ziska ler, ki li mwa, ki li Maulana Haroon, ziska ler nou aprann. Wi, mo pe dir ou, ziska ler nou aprann. Ena liv ki, kouma dir, ki mo bizin la, parfwa mo demann li. E parfwa ena liv li demann mwa. Wi, ziska ler nou ankor aprann. Me domaz ki apre nou, sa zenerasion ki nou pou kite la, fini. Fini. Pa'nn aprann nanye kouma bizin. Akoz sa, ni zot kapav donn enn leson tajwid korekteman, ni zot kapav donn leson tafsir korekteman, ni zot pe kapav donn leson hadis korekteman, ni zot pe kapav donn leson akida korekteman, ni zot pe kapav donn, kouma dir, leson arab korekteman. Pa aprann. Zis inn fer enn letour, inn vini, e finalman, kan zot fer enn letour, zot vini san sa bagaz ilm la, be apar fitna ki pou ena. Sa ena. Zot kre fitna partou. Alor, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayh, sa leson la inportan. Kan li anvi fer kiksoz pou din, li sorti pou al aprann, li al demann permision avek so mama pou al aprann. E se pa pou nanye ki Imam Bukhari inn ouver enn sapit, Bab al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Ti bizin aprann. E kan nou dir aprann avan fer enn kiksoz, tou zafer, li pa zis, kouma dir, imam, se pa ki zafer la, non. Imam la osi, avan li vinn imam, li bizin aprann. Mem enn muazzin, avan li vinn muazzin, li bizin aprann. Si enn dimoun anvi vinn profeser, avan li vinn profeser, li bizin aprann. Enn dimoun li anvi vinn mutawalli, avan li vinn mutawalli, li bizin aprann. Ou kone ki Hazrat Omar dir? Inkrwayab. Hazrat Omar, dan so lepok, li pas enn mo dord. Ninport kisannla ki pou vinn travay dan bazar, li pou bizin aprann lalwa konsernan komers dan Islam, lerla li vinn travay. San sa, li pa pou gagn latab dan lafwar, hein. Non. Hazrat Omar ti strik a sa pwin la. Parski si to pa'nn aprann lalwa Islam konsernan biznes, komers, kouma to pou vinn travay sa lalwa? To pa pou kapav fer diferans ki bon, ki pa bon, ki halal, ki haram. Hazrat Omar li met enn lalwa. Tou dimoun ki pou vann kiksoz dan bazar, li bizin konn masla lor la. Me nou pa'nn fer li. Nou pa'nn fer li, e nou gagn anbete par sertin bann dimoun. Inn gagn anbete par sertin bann dimoun, inn fer nou krwar, twa, pourvi, kouma dir, to pran nom Ala Hazrat gramatin, tanto korek twa. Pourvi to pran nom Ghaus Pak gramatin, tanto korek twa. Be, Sayyidina Ghaus Pak, ou pli konn Rasoulillah ki Sayyidina Ghaus Pak? Sayyidina Ghaus Pak gramatin, tanto, li pa ti pe anvway doroud Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Li pa ti gagn faiz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li? Li ti ena faiz. Me selman, kan ena enn travay pou fer, ou bizin sa materyel la pou travay sa domenn la, la, san materyel la, ou pa kapav travay. Alor, zouti la ou bizin. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, inn donn sa leson la a ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E lerla, nek al chek bann fatwa ki Ala Hazrat inn done, extraordiner. Extraordiner bann fatwa ki Ala Hazrat inn done. Bann fatwa ki Allama Ghulam Rasoul Saidi inn done, bann explikasion ki li'nn done. E mem Hazrat Maulana Shah Abdul Alim Siddiqi rahmatullahi alayh, li asiz avek Ala Hazrat, li poz li bann kestion. Ala Hazrat reponn. Parmi bann kestion, Maulana Shah Abdul Alim Siddiqi rahmatullahi alayh poz kestion Ala Hazrat, ki premie kiksoz inn kree? Ala Hazrat reponn, nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me enn kestion, enn repons. Ki nou'nn fer? Nou'nn pran zis sa enn kestion, enn repons la, Apre, nou pa konn nanye pli devan, ki ena avan, ki ena apre. Personn. Pa interese mem ankor la. Pourvi ki manier nou gagn sa kestion la, sa repons la, korek sa, sa mem Sunna Jamaat. Kan an realite, manti. Dayer, sa akida la mem, Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, premie kreatir, li pa rantre mem dan sa trwa premie kategori akida la. Ni akida Islam, ni akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, e ni akida ki, si enn dimoun pa krwar ladan, li fer guna, li pa rantre la. Li dan sa katriem kategori la. Si enn dimoun li aksepte li, bon, si enn dimoun par so resers, li pa pe dakor avek sa, nou zis dir li pe fer erer. Li pe mal konpran, aret la, hein. Alor, sa kiksoz ki ti dan katriem la, la, nou ris li, nou amenn li lor sa premie de la, hein. Zis pou kapav montre ki nou ki ena rezon la. Non, manti. Manti. Alor, Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui, li poz enn deziem kestion. Li dir, meri murad dunya ki chizon se. Li pe dir avek Ala Hazrat, mo pe anvi konn konsernan bann kiksoz dan dunya. Ala Hazrat reponn enn lot repons. Seki vedir, premie kiksoz dan sa alam la, sa enn lot zafer sa. Nour Muhammadi, sa enn lot zafer sa. E boukou pa ankor konpran sa. Mo ankor gard la rezerv. Kan pou bizin eklat sa, mo pou eklate. Kan bizin eklate, mo pou eklate la. Mo rezerve, mo pe zis ena enn tigit pasians, mo pe zis gete ki zot pe dir, ki zot pe koze la, la, la. E kan inn ariv ler pou met sa lor latab, mo met lor latab. Kan nou dir sa alam la, dunya enn lot zafer sa. E kan nou pe koz Nour Muhammadi, premie kreatir la, la, sa enn lot zafer sa. Zot pe melanz toulede la, la. E zot pe panse zot pe fer dibien, non. Zot pa pe fer dibien. Zot pe fer boukou ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, parski demin si nou rant dan enn deba, failure, unclassified sa. Wi. Nou pou gagn rakle, nou pou vini. Parski ounn fos akida la. Ounn fos akida la, nou pou gagn rakle, pena parey. Alor, Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullahi alayh, li poz enn lot kestion. Dan mem paz, liv la, la, seki mwa mo ena la, seki mo pe dir ou la, li dan mo paz lame drwat la, enn, de, trwa, e enn deryer lot, kestion, repons, Ala Hazrat poz enn kestion. Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullahi alayh poz enn kestion. Li dir, waz ke liye alim hona zaruri hai? Wi. Eski li inportan et enn alim pou fer waz? Kone Ala Hazrat ki'nn reponn? Ala Hazrat dir, be alim ka waz kehna gunah hai, haram hai. Li haram pou enn dimoun fer waz si li napa enn alim. Konpran ki mo dir ou haram? Haram, haram mem la. Li pa pe dir makrouh, li pa pe dir dekonseye, non, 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 non. Li dir ou haram. Sa se seki Ala Hazrat inn reponn Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullah alayh. E get nou terin enn kou la. Lamazorite plas, dimoun ki pa alim la, li pou pran mikro. E ankor enn fwa, olie fer dibien, li fer ditor. Olie fer dibien, li fer ditor, e samem inn arive Ahlus Sunnah wal Jamaah. Samem inn arive. Swa li gagn enn mikro dan so lame, swa li gagn plim, li ekrir. Wi. Mo fek koz enn zafer, petet taler ou gagn li lor internet. Taler ou gagn li. Kan jahil inn pran plim pou ekrir, kone ki inn ekrir? Inn ekrir, Allah sitan ti ena raham lor Iblis, lor Shaitan, Allah inn les li enn parti so bann atribi. Kone ki li dir la? Kone ki li dir la? Sitan Allah ti ena raham lor Shaitan, Allah inn les li sertin enn parti de so atribi. Kone ki li ena anvi dir? Allah inn donn so bann atribi, enn parti de so bann atribi a Shaitan. Kone ki ete sa? Koufr. E mo'nn dir, mo'nn vini la, sa dimoun ki inn ekrir sa la, li'nn komet koufr, nika inn anile, bay'at inn anile, li bizin fer tajdid de nika, e li bizin fer tajdid de kalima shahada, li fer tajdid de nika, li refer bay'at si li kapav, e si li fini fer haj, li bizin reakonpli haj. Tou inn ale. Parski li enn parol koufr. Enn parol koufr. Parski kan ou pe dir Allah inn donn enn parti so atribi a Shaitan, me Allah so atribi pena komansman, pena lafin. Sa atribi, sa sifa ki pena komansman, pena lafin, azali, abadi la, ou pe dir Allah inn donn sa, enn parti ladan Allah inn donn Shaitan. Seki vedir Shaitan, so atribi ki Allah inn donn li swadizan la, me li vinn abadi, azali. Konpran? E sa bann dimoun la pe dir kalima mansouh par Sunna Jamaat. Hein? Sa bann dimoun la pe dir kalima mansouh par Sunna Jamaat, kalima mansouh bizin fer tawba, bizin demann zot eskiz parski mo'nn ofans zot. Hein? Mo'nn ofans zot. Dir mwa enn kou kan twa to pou fer tawba, to'nn ofans akida Islam, akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. E li pa enn zafer to'nn dir sa avek to tousel oubien avek sink dimoun, to'nn ekrir li dan liv nwar sir blan, to'nn pibliye par milie, to'nn partaze li dan lakaz bann dimoun la. Liv la, avek so koufr, li la, dan lakaz bann dimoun. E pibliye sou nom enn instans atribie a Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullah alayhi. To pran nom mo pir, to propaz koufr. Mo bizin res trankil la, mwa. Mo bizin res trankil. E mo bizin prezant zot eskiz tou. Bliye sa mo fer. Bliye sa. Alor, zis pou fer ou konpran kan pena ilm, si ou pran mikro oubien ou pran plim, katastrof. Katastrof. E mo pe fer konpran, mo pe vini depi 10 bann ane. Zot lake dir, lake dir, pa le konpran, fer tou konplo kont mwa, bizin blok mwa, bizin pa donn mwa mikro, bizin fer enn manier met mwa deor depi dan Al-Aqsa, bizin pa donn mwa dawat khatam, fode pa mo. Me mo demann mwa, explik mwa sa koufriyat la, pa ankor fini la. De douzenn, konpran ki mo pe dir la? De douzenn, de fwa 12. De douzenn argiman mo'nn gade, kot ena bann parol de koufr dan zot bann liv, dan zot zournal, dan zot panfle. De douzenn mo'nn gade. Mo'nn koze, mo'nn koze, mo'nn fer konpran, pa'nn konpran. Zot maltret mwa, zot insilte mwa. Alor, la, kan, kouma dir ou dir sa la, mo dir, non, me ti bizin koz ar zot. Les mo dir ou. Ti ena enn parmi bann responsab, mo koz ar li. Mo dir li, seki zot pe fer la, pa bon sa. Aret sa bann zafer la. Kone ki repons li donn mwa? Li dir, non, sa dimoun ki pe ekrir la, alim sa, li kone ki li ekrir. Konpran? An dot mo, li dir mwa, wi, to anmerd mwa. To avoy mwa anmerd, hein? Mo met tou la. Omwin piblik la pou konpran, pa rant dan piez la. Piblik la konpran, pa rant dan piez la. Alor, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, si vreman nou kontan Sayyidina Ghaus Pak radiyallahu anhu, avan mem ki nou koze koz din, nou ti bizin aprann din. Avan mem ki nou, kouma dir, met an pratik ninport ki zafer, nou aprann kiksoz la konvenableman. Otreman, pou ena problem. Pou ena problem. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, li demann permision avek so mama pou li al aprann. Mama la prepar tou so bann zafer. Dernie ler, kan so garson pe kit lakaz, pe al aprann, enn mama pe koz avek so garson, li donn li enn konsey. Li dir li, beta, to pe al aprann, enn gran travay to pe fer. Beta, to pou gagn bann moman difisil. Li pa enn larout fasil pou aprann li. Apre li dir li, be twa, ariv seki arive, to napa oubliye enn konsey ki mo pe donn twa. Li dir li, be twa, zame to koz manti. Zame to koz manti. E get sa konsey ki mama la inn done la. Zame to koz manti. Inn fini fer nou konpran Islam, se enn din ki baz lor laverite e li napa baz ditou lor mansonz. Dan okenn fason, ni dan nou akida, ni dan nou bann prinsip, e ni dan nou program de tasawuf. Okenn plas, Islam pa'nn les okenn lespas pou mansonz. Mansonz dan tou sort form, Islam inn kondane. A tel pwin, ziska ena hadis, dir mem an badinaz, to pa koz manti avek enn dimoun. Mem an badinaz. Ou imazine si an badinaz nou pa koz manti avek enn dimoun, me kouma nou kapav propaz din lor enn baz mansonz? Premie mansonz, si mo pa enn alim, kifer mo bizin pas mwa pou enn alim? Si mo pa enn alim, kifer mo bizin dir bann dimoun mo enn maulana mwa, mo enn alim mwa? Swa ou dir mwa mo pa'nn konpran ki vedir alim. Be Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullahi alayh, li ti poz kestion la Ala Hazrat. Mem paz ki mo pe dir ou la la, Al-Malfouz, mem paz. Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullahi alayh, letan Ala Hazrat dir li pou fer waaz la, li dir li, si enn dimoun li pa alim, li haram pou li fer waaz. Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui poz li kestion, be alim ki kya tarif? Ki definision alim? Ki definision alim? Ala Hazrat reponn, li dir alim se enn dimoun, li bizin moustakil. Kone ki vedir moustakil? Moustakil vedir li indepandan. Li indepandan pou ki zafer? Setadir li tousel, li kapav pran Koran, tafsir, hadis, komanter hadis, liv fiqh, usul hadis, usul fiqh, liv akida, dan so text orizinal an arab, san ki kikenn ed li, li tousel, li kapav lir, li konpran, li kapav tir masla depi ladan. Si li ariv sa nivo la, lerla li alim. Konpran ki mo ve dir ou la? Zordi, sertin bann dimoun ki pe deklar alim la la, ou donn li enn liv an arab, tit liv la, li pa kapav lir. Tit liv la, li pa kapav lir. Wi, mo pe dir ou, dan sa de douzenn ki mo dir ou la la, tousala ena ladan. Liv la, so nom, zot pa kone. Liv la, so nom, zot pa kone. E kan zot pe lir enn liv, si koumadir enn mo inn mal ekri, zot pa pe mem kone sa mo la inn mal ekri. Zot pa pe kone. Zot dir, ou, nou bann alim, nou, Kalimanchou, bizin prezant nou eskiz. Me zot pe reve, sa bann dimoun la. Nou fer dito Ahlus Sunnah wal Jamaah, krok la. Alinteryer de Ahlus Sunnah wal Jamaah, nanye pa'nn reste. Nanye pa'nn reste. Alor, enn dimoun alim, li tousel, li pran tou bann liv an arab. Pa kestion may get tradiksion isi, tradiksion par la, non. Li tousel, li lir tou sa bann liv la, li kapav konpran, li kapav dedwir masla. E lerla, ena enn lot plas, Ala Hazrat, bann la poz li kestion konsernan ilm, konsernan oulama. Eski tou seki enn alim dir, li bizin bon mem touletan, li bizin korek 100%? Ala Hazrat dir non, kapav arive. Enn alim, li alim, wi, me kapav arive, li fer enn konfizion, li mal konpran zafer. Me selman li enn alim, lamazorite so bann zafer ki li pou dir, li pou korek, me seki li pou dir fot la, li tigit. Li tigit. E lerla, Ala Hazrat dir, me si alim la inn arive fer erer, ou'nn fer li konpran, si li enn vre alim, li pou aksepte so fot, li pou koriz li. Ala Hazrat dir sa. Nou pa'nn konpran, kouma dir, etiket enn alim. Nou pa'nn konpran. a la limier de seki Ala Hazrat Fazl Barelvi rahmatullahi alayhi explike. Nou pa aksepte rekonet nou fot, nou erer. Nou pa aksepte sa. Mo pe lir enn kestion. Kikenn poz enn kestion Ala Hazrat konsernan enn dimoun, ki dimoun la pe dir sa, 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 sa. Ala Hazrat, li, so masinri inn on, li ale mem enn deryer lot, prev, Koran, Hadis, Koran, Hadis, masla fiqh, tou sa bann zafer, enn deryer lot. Ebin, dimoun la poz enn kestion, li dir, Hazrat, sa dimoun ki mo pe dir ou la la, be li pa enn mizilman sa, enn kretien sa. Wi, li enn kretien. Ala Hazrat sanz repons la net. Sanz repons la, be li ti pe panse li pe reponn enn mizilman, li pe donn referans Koran, Hadis, tou sa bann zafer la. Apre letan li gagn nouvel, li pe kone ki non, pa enn mizilman, se enn kretien sa. Aster Ala Hazrat donn repons la, e tou sa bann argiman ki li ti amene la, li sanz tou, li pran bann argiman depi dan Labib. Wi, li sit bann verse dan Labib, li site enn deryer lot. Ala Hazrat, se Ala Hazrat. Nou, nou konn zis pran so nom kouma li ranpli pos. Nou pa'nn swiv sa tras ki Ala Hazrat inn trase. Allah Rabbul Alamin fer raham lor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على، سلام عليك، صلوات الله عليك، أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك۔ رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کے معراج والے، عاصیوں کے علاج والے، يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من الشاكرين، واجعلنا من الظاهرين، واجعلنا من المطهرين، واجعلنا من أهل الحسنات، واجعلنا من أهل الجنة، واجعلنا أهل القرآن العظيم في الدنيا والآخرة. اللهم نجنا من النار ومغفرة بالليل والنهار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا. واجبرنا وارزقنا ولا تضلنا وادخلنا الجنة في عبادك الصالحين. اللهم عصمنا من الشيطان الرجيم وجنوده. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا تقبل دعانا كما تقبلت من أوليائك الكاملين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.